Жон Сергей биди хутта жыркта булутугар билген каңы тагырды болгумта тухайлар нуха эксперттер этелдеринен барыга агалар бир солунан сир агын хомуй болар. Саха сирер ол кылын сөп ду Екатерина Мосова кепсин. Саха сирин отона терилте сирахын астырсыяга бүгүн аралыбыта улап курдук бир сылан. Сочча уһуна суугадари бастыгы түмүгү тахарарга сөптө аккен. Сылсыта 5 тонна кериңе сируо буктан барыны оңорон батардылар. Күн бүгүн сыякка апельсин имбир абданнаак 3 көрүм сируобу оңоролдор. Продукция үсэй хараллар болжокто, онтон күннеги оңорон тахарыны ылар болнакка уапсая 300 киле сироп оңоллар. Улаготон уһуннук хараларынан астырги үйөлүргө табыгастаак. Онтон жежентен каптагастан продукция билиңите кылыва тирери булаңга бар. Yeni sky suyu tutta gelenmet bege plantasyon kurduk teriyemme. Gece ne onda manyakan ileri kapın bağırıp. Cönsü bir hedi hılı bu esir kurduk. Сираха ингентиелеге ол чахчы. Чуалан ула отонылыққа калий, магний, кальций курдук тухалақ аттиге элбе. Она ахан калын каарандыгар сыттар да ингентиете суралы бат. Ие сахабыт сирин отону бензойна кислотатына немие бай. Оли хин бихи кенине кумуян ағалы бұттағаны уран кәстік бітіне туақты болып бат. Сөйді бұш бұқаттас боланын әл бақайқыры күттақ Нығылыбыт қаптағызға сағар бұланына минерес барайына білен болды. Галина Цой айылға бұяңын өлгенлік қомер, сирағаттан ұтақ барайына, ордуға атыға баран жағы уаққа әбей дұқуат. Бензинің ұрыс қоты өңен барды сирағын атыланын хабына. Хақырың бәң өлен барды толу ер осын. Аспыт күйін республикаға 204 тонна улақ отон соғытылып қаламбыт. Ол ата келетін балтыралы нөхеуінен тағардаққа нәйлене 36 миллионы ақсы бұт. Бұрсыздығылдаққа ұғыс алданы бұлғығар 30 тонна отон ұтыпты. Ол ата 4 миллион құрдық дұқуды бағы яқының кейге. Сүйбет жоқының үйге ұғыс алдан жөне әлгет әлі. Сираха үйінуте жылтын тұтылыптақ. Олды болдар айылға барасан, ике тақтағы синдир матарбат. Бұлғырын күйін кейін әлімен саға сіргер 3 миллион тонна ула отон үйінуте. Бұл 3 миллион тонна отону бейін қолы бірді. Мәхақ бейін дұғыдов қаладық бұтына 400 бейін миллиард қатшы болар. Бейін отырынысы декаростарға келелдер дәлілей, рейхі, онытын әмті ағаттыр бұға қайрегерін бәқ Отчетугар соғытып қалаған әтті оннын алуғын бұлара ибденер. Онтон аған дойды үргенеген ұллаққа кейіл етінен үрге әбет үйемтейлі ақсираға ордық сен алынар. Финляндия қолы бұр құлға текіп күрі, тұқыра дойды ола бияғы дәне адаққа. Құлға 400 түгінші гастарбайтыр кері Финляндияға. Онна ол гастарбайтырдар жа отонылыр қолуына жақтан алы. Бияғы қолы бұр пашын үтті өнелеген үйтен ғара болы 400 түгінші дейін. Эти Финляндия опытын көрдіққа отон комуюдун лохан промышленный масштаб катагаран андан убартын да качы якка. Жиңер кара тыя отчоттон батчага дери ийден атан келлеган. Ону үрдүттөн тоо хоро баан далбатар. Сирдиахты күргө атакка комуйдакка карак таарыныкка дохот аксыкка сөп. Екатерина Мосова, Юрий Филиппов, Александр Адамов, Сахат Гүйенте, Юхэбүлү, Чекускай.